باش ثلاثة 15 طوبر 2019 عندنا وني كسريد اون روفي دو بريس داش يدنا يغميس بدل لا بريس سبورتيف لي جورني سبورتيف خيراوني داك تولفم لو بيتور او كومبيتيسيون يتسولم كذا كاين داش يدبوين لي جورنو ياكين نبدو كومبيتيسيون هي خاطر كومبيتيسيون على اون يبويد غاف لا جي اس كا هكا تسوليم بلا سيكسبليك كابا فيلود ترونشورا une commission de la CAF bientôt à Tizi Ouzou. Mulac sera de retour, Karouf suspendu face au CSC. Wakinen et des bons à la une la compétition بعد البو dernier غاف الماتش رديلين السكينين غاف 8 كيض ذي اللي تمورت فرنسا اللي تمورت برانيت مي اكي لحمت سلوفاتورا الجيري 20 كولومبي هكا تتواليم كوم ان ماتش دو كوب دو موند هذا مثل تدارا كيديورا كومبيتيسيون غاف الماتش كاينين راديلين الساكيني ديال نادي فرنسا عندها على حساب شرا يسالني ديفون وإذا غادي يساولن وسني عدن نريك لي تيكين باش غادي تكشمل صوبنا اكثر من 200 اورو فوالا بالمدين on tentera de déstabiliser le bloc colombien, faire de cette équipe nationale la meilleure de tous les temps. على حساب كيروز كتدخل مداكينين إن cette Algérie est plus organisée que celle de Majer. ذاكينين لي فير جو à la maison يخاطر قواني الجزائريين أراديكين ذي تمليلي ثاكينين راه يحضرون تمليلي ثاكينين. Donc, on s'attend à un match très agressif. Aux compétitions, il y a des gens qui ont des France, novembre 2020 c'est-à-dire قبل ماشي نوفمبر كاين زاتنا هادي لي إما هاد وهران الجيري فرنسا يزمر الحال هذا اللاعب أدنو غار لو بوتور ودي بارن ولا كاين مقرن على اون غاف لا جي اس كا من غير تمثال تكيني بالليلي يقولوا غاف بالليلي إنك فو جو نو ريغولي با باري لا ديفيت فاس على يسو. Aucun dirigeant ne m'a parlé de sanctions, j'ai toujours mouillé le maillot. La direction dément il n'y aura pas de Chauchi à la GSK على خاطر شوشي لو إذا هدرن قالنا كيزم الحال هذا ديوال غير لا جي اس كا شوشي كانت تهضر مع عندنا لا جي اس كا ديجا خاص يعني ستان كرون غارديان شوشي خاص شويه الكاركتير ينسيم هذا ديريث معنا سي ان كرون جوور ولكن اون بو لافيرمي il a du caractère c'est un grand joueur خاص يخدم الغلطات خدم لك يمدان الغلطات لكن كازوني سسبوندي دو ماتش سيت سونكسيون باس مال باس au second plan علق qui veut reprendre les commandes des l'USMA ربح حداد je me suis retiré des affaires du club كتيديوخم وهذاك البيتور يبود في ليكيب ناسيونال ريستي انفانسيبل اكسينا بالمادي je veux gagner voilà donc on bat Kéros, cette Algérie est une grande équipe. Boudaoui revient sur l'incident de Thatcher, de Thatcher. Je pardonne à celui qui m'a dit un mot déplacé. Djabou pour Kuf ne m'aimait pas. Voilà. Donc, le buteur de à l'intérieur, les pages de l'équipe nationale. L'équipe nationale est حريشة مقارنة داكينين كتوليم 6 لي باج انتيريور ومن بعد سي لو اسما ومن بعد سعيد علق ايفان هذي غال لو اسما خاطر عندنا هذه لو اسما ديجا حدد ربوح إناك
cela fait des mois que je me suis retiré des affaires du club. Voilà. يخلف وصلوا يسمع راك نطروا مليار مي باش تبين غاف انا عندي كان ديريكتور لا جي اس كا لا جي اس كا بوين ديهين غاف شوشين لا ديريكسيون دي مونبول شوشين على حساب دونك لو بيتور هناك شوشين وديتو على راه لا جي اس كا enfin pour le moment rien n'est précis mais كاين فوالا aussi ديراني لا جي اس كتقلب تلعب كونتر لايس عين مليله ذي بولوغين على حساب كان في دي بوين دونك ناناك لا ديريكسيون il va contacter l'AFP pour obtenir le match avec nous à l'extérieur des Bolloré. Voilà. Voilà, donc l'essentiel, Ben Chaïra face au CSC, ce sera un match comme tous les autres, on doit impérativement réagir. دايني تملينا كويس يمسبغيين لا جي اس كا لي سوبورتور لا جي اس كا ذاكيني يبويد ذاكيني في لي 3 غران شونجمون دو فيلود فاس او سي اس سي فوالا il est le buteur voilà عددي بن شيفا سيحقوه pour le match Maroc-Algérie. Donc, l'essentiel, les informations le buteur est donc et des bonnes dernier le match nul moulodien de l'USMA عند l'USMA définitivement تخسر الماتش ينسمي ودار زنران الونر 5 جويلية 5 جويلية. Donc, voilà, la commission de discipline de l'ALFP تفكيس match sur le tapis vert il مولوديا الجزائر. Donc, voilà, وكينين أدلوا على الكومبيتيسيون باش يدينا داخل à l'intérieur باش يدينا ينكفيلي دون كولير contre certains joueurs. Karouf suspendu face au CSC, Chauf Kamel Karouf. Mourad Karouf a été suspendu pour un match faire pour avoir été signalé par l'arbitre du match contre l'ASO samedi passé. Donc l'annonce transmise de l'ALFP sur son site internet, l'ancien international algérien sera privé de banc le 23 octobre prochain à l'occasion du match du déplacement contre CSC pour le compte de la 8e journée. Voilà. Ben Bot, les résultats de la radio n'ont rien détecté. Il va bien et tant mieux, et c'est tant mieux. Et je passerai une heure mercredi. La reprise aujourd'hui, les entraînements, reprendra la course aujourd'hui dernier. ولاد كي يبود بن شعير هذا عدادين كنت بن سياح يسرون سيليكسيون العرفي attend sa chance désespérément كتي تسوليم et des bonnes donc compétition ذاكينين l'homologation du stade Kaba et Mulac كتسوليم ذاكينين donc ملل s'explique Kaba est à laisser Vélud tranchera على حسب أين كان donc compétition une commission de la CAF كتسولي مذاكينين bientôt تيزيوزو pour inspecter le stade باش كاينين سخمن l'homologation باش إماهات تدفك الهومولوغاسيون دايرين نتمنى إن شاء الله دايرين نتمنى معنا تمثلتني السي ار بي تينا يروين الدعوة تكمل ثارنا تعقد الدعوة تمثلت فوالا ذاكيني بودا غاف Mulac a été autorisé à rentrer chez lui suite aux rumeurs ayant circulé sur Guillaume Mulac, directeur de la formation selon lesquels il aurait décidé
il aurait décidé de ne pas revenir. Le président du club junior porte une précision, on a autorisé Mila qu'à rentrer chez lui, il reviendra. Voilà. Ne parlons pas du mercato, à la compétition. Je ne veux pas perturber les joueurs. Kabandi, Thamas, Wakilan, c'est pour Toufran de la GSK. فتحنا هذه اليوم ويعجب la GSK. Donc, وكاينين l'essentiel اللي يديبون le journal كاينين compétition يبدا غفايا كاينين دونك انزارتورا عندها رات الصور ثالث سورتو دونك عندنا ويكان في لا كوميسيون دو لا كاف كيما تفهم انا عندنا ان بو بلوس ذا شو يدينا donc, on a discuté aussi de l'organisation du stade du premier pour la phase des poules lors de notre présence au Caire et on nous a appris qu'une commission de la CAF se déplacera dans les prochains jours pour inspecter le stade, a déclaré donc Cherif Mellal. Voilà, donc il a déclaré donc شريف ملال دينا ولكن على حسب parmi ساكنين compétition. On défendra carrément nos chances à fond dans cette compétition, mais on ne jouera pas le premier match de la phase de poule qu'à la fin du mois de novembre. Notre priorité est de se consacrer exclusivement au championnat avec des points ذكيين. فوالا دونك دواكينين إبغا كان هذا وانت داوي الساكينين سريد كاينين كنولف لي ديراكت كاينين وليد خدام دونك فوالا فوالا دونك ليكيب ناسيونال ان ماتش دو كوب دو موند على حساب كثير دي بوان ذاكينين دونك كومبيتيسيون ان ماتش دو كوب دو موند الزلف لو نكون يديك شمان اكسي زيدان لونيس بسعي حكيم لونيس الوياض نظام تنميرتن وين ميد قمم يدنا هذا الدوليم لو ديراكت كينيم ذاكيني بالمادي ذا شي ديكلاري على حساب كومبيتيسيون. La Colombie n'a pas d'équipe A ou B, ses joueurs sont tous performants. Oui, mon objectif, enchaîner ce 16e match sans perdre. Donc, oui, l'année dernière, faire de cette équipe nationale la meilleure de tous les temps, pourquoi pas. كتسواليم ذاكيني Cheti, puis d'Awela Cheti, ce soir, on verra le vrai visage des Verts. Voilà, à la Cheti, le sélectionneur national devrait aligner son équipe type ce soir, champion d'Afrique de retour. Voilà. Et imiter le Sénégal et le Nigeria. Bon, c'est fini, l'Algérie reste sur une victoire face aux Sud-Africains. Voilà, دواكيني إذا لا رevue de presse بوسكيني وني دبويا كان سريد سولف تاع وني كان سولفتي وخدم على الديراكت يضلي ويا يضلي ويا يضلي يعني وثنا خديم على اشواف باسكو شوي اون ديبلاسمون لكن لي اون ديبلاسمون donc c'est difficile de faire le direct. Donc زميرات نخدم surtout pour الناس ونيني سلفتيين ويا الساكنين إما هذا ويا الساكنين إما هذا ثنا تريد كرا شوية ثنميرت نوني ميدي كميدنا الساكن يزمى الحال وتسيلا الديريكت الساكن مياز كما يبغى ربي نخدم في الديريكت نخدم دوك لو بوان دناوي في ليكيب ناسيونال غير وين تصاوض القديشي ناس دناوي ذي في لاجي اسكا ذا شي يطرون كان شوف هكا سان با ساستاغن وصاروا كل شويه ذا شو الى فلان إلا أدناوي في الناس أنواليث
تنميرت نوين جاكم دير الخير لنا أزكى الساكنين وزرارة ماذا نخدم ديريكتنا خطير مي أزكى ما يبغى ربي يزمى الحال تنخدم عندها صابات لوكازيون بور فو زيكسبريمي تنميرت نوين جاكم دير الخير لنا أرتفاث.